Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, kita dahulukan dan mengucapkan syukur wa ta'ala atas beberapa nikmat dari Allah yang mana kita ketahui hadapan Allah akan Allah mudah-mudahan kita bertahan selalu dapat Allah dengan berkat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan mudah-mudahan atas kesalahan dan dosa kita bertahan termasuk kita, orang tua kita, guru-guru kita, usaha kaum muslimin berkat Muhammad Allah kita sampai Allah Ta'ala dalam keadaan nyaman insyaallah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kita bersyukur kepada Allah bahwa malam Allah beri kita izin atas keridhaan atas ridha Allah sehingga malam ini kita masih ada umur walaupun kita berapa bulan bertahan bulan puasa ada sedikit kurang ada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan mereka saudara dapat akan melapang berkat Rasulullah. Terlebih kita bersyukur malam mudah-mudahan Allah menerima laporan malaikat catatan kita berkumpul dilaporkan sebagai orang tanpa ibadah dan Allah kawan niat keberatan menggawi apa yang diperintah oleh Rasulullah menunaikan kewajiban kita sebagai muslimin wal muslimat dalam hal kewajiban atau wajib lain al-mu'ain yaitu akan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kita menyambung kita bertahan semalam berpuasa kita masalah masuk mengenal nama Allah Al-Bar, nama Allah nah 49. Kita mengambil dasar kamu belajar mudah-mudahan kita jadi beribadah karena sebagai hamba kita diperintah beribadah dalam hal apa. Al-Barru adalah nama Allah Subhanahu wa taala yang termaktub atau tercantum di dalam 99 nama Allah, yaitu urutan nang ke-79 nama Allah nang ke-79. Jadi nama Allah Asmaul Husna itu nama-nama nang bagus, mempunyai makna dan arti nang maksudnya Allah surangan nang maha mengetahui berataan itu apa maksudnya, dan kita disampaikan mudah-mudahan kita memahami apa yang dimaksud oleh Allah
daripada nama-nama tersebut yang disampaikan oleh Rasulullah melewati ulama-ulama sampai lawan guru-guru kita berataan dan sampai khabar itu lawan kita berataan malam ini. Al-Barru artinya yang maha berbuat baik, maha. Jadi bila ada orang itu baik, berbuat baik, lah itu perbuatan baik. Cuman yang maha berbuat baik itu tiada lain ialah Allah Subhanahu wa taala. Jadi amun kita menang katanya kadang yang terbaik yang berbuat baik ini kena kedua Allah taala. Nah, dialah Allah yang berbuat baik, yang disampaikan kebaikan-kebaikan itu kepada orang-orang yang telah dia tantuakan. Artinya yang Allah Subhanahu wa taala tantuakan. Nah, berkaitan dengan nama ini Allah itu berfirman dalam Al-Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim, yaitu ketika orang-orang surga menerima bermacam kenikmatan dalam surga mereka, lalu mereka berkata, Bismillahirrahmanirrahim, inna kunna min qablu nad'uhu innahu wal barrur rahim. Bahwasanya kami dahulu di dunia selalu beribadah lawan Allah Subhanahu wa taala, bahwasanya Allah maha berbuat baik dan maha baik. Jadi kedadak apa orang kita sayang karena orang itu diberi Allah hati pertolongan. Pertolongan apa? Supaya keberatan tersayang jadi akhirnya apa? Ada. Nah, apa-apa gerak kebaikan Allah banyak, ada untung, ada baca, puas, ada. Di antara kebaikan-kebaikan Allah Subhanahu wa taala lawan kita berataan bahwa Dia Allah menciptakan manusia sebaik-baik kejadian. Lihatlah, ini dasarnya Al-Qur'an. Jadi Allah menciptakan manusia itu pada sebaik-baik kejadian. Makanya dahulu waktu Allah Subhanahu wa taala belum menciptakan manusia, belum menciptakan Adam, ujar malaikat, ya Allah, berapa maulah manusia itu ada merusak aja lah kena. Nah, karena Allah ini sudah bertujuan hendak mengadakan khalifah kaum. Jadi Allah diantaranya apa? Aku nang merusak. Nah, apa maksudnya? Jadi di sini lihatlah, Allah Subhanahu wa taala itu menciptakan manusia itu sebaik-baik kejadian. Potongan manusia ini potongannya lah, potongan manusia ada jurang tiram, ada nang kada bebatis, ada nang kada betangan, ada nang buta, ada nang tuli, macam-macam bentuknya. Hati-hati kita memandang. Kenapa? Jadi hati-hati dikala kita melihat orang baulah cukup, orang tuh baulah cukup pada bagus. Lalu kita melihat cukup kepada bagus, apa ajar kita? Oh, cukuk ini ada bagus lalu cukuknya sarik tidak? Ada kalau tak? Nang sarik siapa? Tukang. Nah, tukang, nang sangit, tasinggung tukang, ujar tukang, maka menang ulah. Tukang ulah surang nah, tukang jangan kait. Nah, sama manusia. Allah jadikan manusia itu bermacam-macam pada sebaik-baik kejadian. Baik Allah jadikan manusia sempurna. Walaupun kita lihat ada yang ada betangan, ada bebatis, ada masalah kelakuan memang kita lain. Bukan kita manusianya baik sudah. Nah, jadi semalam ada yang diantarakan Allah Ta'ala jadi ibarat untuk dirang sepanggal ada dua. Nah, jangan diubah. Bila Allah menjadikan itu sudah bagus, sebaik-baik kejadian itu jangan ubah.
Ini diubah. Sudah disediakan laki-laki hendak pembinian. Kan lucu. Yalah, diulah pembinian hendak pernikahan. Itu betul. Sudah diulahkan hirang bagusnya kereta api itu hirang. Yalah tah. Kopi itu hirang kalau tapi nyaman dikinum. Oh, diubah. Wah, kurang negro. Sudah diubah-ubah pada sebaik kejadian. Ada nang diulahkan Allah Subhanahu wa taala, jurang nang ini ada kota hilalat, ada nang kada. Baiklah sudah tah. Nah, kita boleh kisah dahulu. Lalu berusaha sial. Yalah, usaha sial. Imbah kupah kadukun apa jedukun nih tahilalat nang ini nah kurang ajar benar ya. Nang pula sial tuh ya tahilalat nang ini nah. Jadi nang kami sial benar tahilalat maka ada kan di buah pada pusat sedikit. Uja dukun dibuang. Bila dibuang tahilalat nang ini ampihlah dukun sial ampih insyaallah ntar juga dukun udah bias sebenarnya indah disarikan insyaallah ya dukun pasti dua ya lah. Kadang insyaallah aja kadang insyaallah ya dukun sudah. Nah, dibuang tahilalat nang ini dukun supaya ikam ampih sial di dalam hidup. Apa begawi? Oh, begawi utang aja. Sial dukun gara apa? Tahilalat nang ini. Amun hendak jedukun membuangnya ringan aja. Kena ya hari apakah? Aku menghitung karan ikam dulu jedukun. Berhitung karan panjang nah jedukun kebanyak gramnya. Pakai apa? Pakai jarum emas jedukun. Karan panjangnya sedikit jedukun pasa gramnya itu banyak sedikit. Maka berak 2 juta segram wah inilah. Ayah apa dukun beulah jarum emas kada apa-apa aja dukun menikam alih beulah aku ada bisi tabus iku gitu dah padahal tembaga warak ulah dukun gitu. Nah, imbah itu apa pulang dibawa uja dukun bawa lakatan salitar halus saja Pak. Ayam jagau ayam tal apa bilang 3 aja dukun anu saganal asal betaji. Betaji itu kita ganal ya. Imbah itu cari kapas bujang ya dukun. Apa aku membuang sial di tahilalat itu bah dibuang oleh dukun dipalinnya lawan kapas bari ke ayam nah dari dukun ayam sial nyata ya ayam sial taruh sial bila kada sebalik orang jual orang ke ayam. Nah, bagus karena pertolongan iblis istidrat bagus percaya sudah. Kenapa 2 minggu kemudian tebulik pulang bermasalah datang kepada dukun iya pulang penyakit ulun iya pulang apa aja dukun menjawab ringan aja telanggar pemantang ringan sekali pulang karena apa aja semalam dukun bukan orang pintar nang bungul ya nang datang itu lah orang pintar nang pendatang pintar itu lah padahal apa nak buang tahilalat apa nak buang nah jawaban tahu jangan dibuli dukun yang ada dibuli itu bagus sudah Allah ciptakan bagus benar kadang-kadang kada bagus sempurna sudah manusia sempurna bentuknya itu sudah berbentuk Muhammad bagus karena waktu Allah Subhanahu wa taala memerintahkan malaikat ujar Allah ayo malaikat ulah raganya Adam pernah diulah wahai Allah ya malaikat berbentuk apa berbentuk Muhammad ya malaikat berbentuk Habib dan diulah kita berdulu sudah roh berapa lawas sempurna dah. Nang bagusnya itu dari baik kejadiannya zahir dan batin bagus. Zahirnya bagus diciptakan bagus. Ini berbicara waktu Allah menciptakan dah. Kalau bandingan dengan manusia itu zahirnya bagus, batinnya pun bagus manusia ini kadang-kadang kada bagusnya. Hendak melihatnya kah? Lihat orang hanya lahir. Kan awal diciptakan kalau kan hanya datang. Oh, biar kurang apa? Mata atau sebiji aja asal jangan didahinya lah. Mau sebiji
Dia coba anak di dahi orang bahan pulang anak dajjal orang ini pulang mata sedikit aja sebagai dada tatap orang sayang berarti zahirnya bagus Allah menciptakan dan batinnya pun bagus. Mana kebagusan orang waktu apa hanya diciptakan adalah orang hanya lahir sendiri adalah orang hanya lahir dengki adalah bila orang tuh hanya lahir disihiri dangki uang anak itu tuh kalau anak kecil hanya lahir disihiri dangki sudah adalah orang hanya lahir itu bisa menghasut lah adalah orang lahir itu bisa apa juga bisa memfitnah lah tidak Allah karena apabila sudah ganal maka berubah ya waktu halus bagus diulahkan makanya kada berdosa fitrah kada berdosa bepandir nang kada baik kada bisa mendengar kada baik kada bisa hanya lahir lihat itu apa Allah menciptakan dah prosesnya lewat abah lewat kumpul kayak itu sababnya tadi kalau Nabi Adam kan beda penciptaan dari tanah dan misalkan sudah nah kalau manusia kumpulnya abah lawan emak rahim rahman dan rahimnya kita kumpul lahir kita ke dunia ini adalah kekanakan kada bagus adalah kekanakan itu pandir kada bagus adalah kekanakan petunjuk mendengar kada bagus kada kada jadinya bisa mendengar apa karaoke abahnya nang membawanya alasan anak nang dibawa ya padahal seorang anak itu loh buat anak batinnya bagus nah nang jadi pertanyaan itu kenapa sudah tubuh ubah ya maka sudah ganal ubah waktu halus bagus benar sudah ganal ubah sudah ganal timbul beisi sifat sombong uzub sum'ah ria ketujuh mahasud ketujuh memfitnah ketujuh adu domba sudah ganal lagi halus bagus padahal lagi halus bakal limbahnya bakal malah kada karuan lucu kada waktu kada bakal bagus pikiran coba lihat ya kada bakalan orang gila itulah orang gila itu menghasut orang adalah melihat orang gila maka kayak melihat adalah ini kata cuma ke orang adalah menangkai itu jadi gila juga kayaknya gilaan ya sekali nah bagus ya bagus nah limbah ganal lalu timbul apa menungganginya nah maka bisa nak itu nafsu makin akal tuh bakal nafsu makin naik padahal ulama menyatakan manusia itu adalah makhluk yang paling baik kejadian kayak apa lagi ada kejadian itu yang paling baik pada kejadian Allah menciptakan manusia lawan malaikat bang bagus manusia sempurna manusia lawan malaikat tuh lawan jin bang sudah lawan syaitan bang tambah lalu ada yang paling baik pada kejadian manusia itu lebih baik dari bulan purnama bagus penciptaannya nah lebih baik dari matahari pula itu manusia dan daripada makhluk yang lain bahkan lebih baik daripada bidadari jika nanti masuk surga yalah masuk mana kabarnya bidadari itulah kabarnya tah nya nang kada kau dibayangkan akal itu kada menangkap akal kita nah terbatas nang kada kau masuk di akal itu kita nang kada kau memikirkan Allah Rasulullah surga neraka bidadari kita kada memikirkan kalau julaikam matang-matang kurangan tahun itu lagi nih kalau bahayal bidadari itu sako aja maka dalam kelambu tangan di kepala berandak bidadari itu sako aja pasti hidung mancong pasti kena bulu matanya ada kawa dibayangkan lawan akal tuh ada kawa surga kayak tujuan neraka kayak tujuan terlebih lagi Rasulullah lebih lagi Allah Ta'ala ada kawa dibayangkan titik
Lah, cuman digambarkan nih bidadari nih. Bidadari itu amunnya beludah jadi guru, amunnya beludah gugur ludahnya itu sepatik aja ludahnya nih sebelati apa? Kepelatikan ludahnya ini gugur ke lautan, lautan nang pasir jadi hambar jadi manis ludahnya ya. Jangan hati kayak anak aku bungasnya kada kawa. Kayak apa bungasnya bidadari? Nah, bidadari itu takabar sudah dikisahkan dalam Al-Quran, di dalam hadis, dalam ijma'nya ulama, kitab-kitab ulama, nang mana aja mengisahkan kecantikan bidadari. Ternyata masih bisa kalah kabungasannya pada manusia, nang masuk surga. Ya Pak, babinian nang masuk surga. Babinian kan juga amun surang lelaki ini masuk surga, bungas bidadari, berarti dunia itu mencurigakan juga sudah ya lah. Ngaran amat anu ngaran iros banyak paena gitu lah. Bah kisah mudahan aku kena bakal lakina berdoa nih. Aku nih bungas kena di surga kayak bidadari hau. Jujur ya lah. Siapa di dunia ini? Jangan-jangan bah alam dua. Kayak itu ah. Paham alam dua. Malam jadi alus, siang jadi anang kayak itu lah. Ini yang dimaksud ini babinian nang masuk surga bisa melebihi kecantikannya daripada bidadari. Nah, dalam surga kecantikan kaum mukminat, nah kabungasan nih kaum pebinian, kaum mukminat ini melebihi kecantikan bidadari. Apalagi kena Sayyidah Fatimah Zahra, Sayyidah Fatimah. Pokoknya aku dianwakan lagi. Apalagi Ummul Mukminin, Sayyidah Khadijah, ada dianwakan lagi. Itu ini ampunnya. Nah lah, sedangkan babinian aja nih masuk surga aja kita cantiknya itu apa? Cantiknya babinian yang masuk surga itu melebihi kecantikan bidadari kayak apa? Iwar cantiknya babinian yang masuk surga. Karena manusia itu dijadikan paling baik rupa. Lalu hadis Nabi memadahakan Rasulullah melarang kita memukul orang itu di muka. Kenapa? Karena di muka itu wadah sujud. Sujud itu kan yang disujudkan muka kalau kan. Kenapa maka muka? Karena di muka itu ada huruf mim, ha, mim, dal. Mata, hidung, muntung, dagu, mata, mim, hidung, ha, muntung, tulang, mim, dagul, dal. Laksana huruf mim, mata. Hidung laksana huruf ha, lain huruf ha, laksana. Muntung laksana huruf mim, dagu laksana huruf dal. Jadi ada tamsilan situ, ya kayak ibarat samar-samar huruf mim, ha, mim, dal. Makanya di bawah sujud. Bila ulang tuh hakun sujud, berarti huruf nang itu tuh nang taupat sujud, paham lah. Nah, muhanya sempurna benar. Manusia itu baik rupanya. Hati-hatilah, makanya dilihat, oh nang ini jurang sumbing, nang ini hidungnya rusak, hidung lubang hidung ganal, itu Allah misi maksud. Sudah dikisahkan bagus juga gasaninya. Kalau pang kada bagus, man muha nang ini jarang. Pulang kayak jerangkung gila. Jerangkung itu kayak apa juga. Nah, sehingga kita sangat patut bersyukur telah dijadikan Allah Subhanahu wa taala seperti ini atau yang paling baik bentuk. Jadi kita bersyukur. Alhamdulillah aku dijadikan manusia. Nang dilahirkan dari rahim umaku. Nah, alhamdulillah aku bahari kada dilahirkan nang kaya binatang. Nah, pamulang baik rupa zahir maupun rupa batin. Jadi bila kawat tuh hati itu bagus, bersyukur. Manusia juga lebih sempurna sifatnya daripada makhluk yang lain. Seharusnya manusia tuh yaitu dengan diciptakannya oleh Allah Subhanahu wa taala hidup. Kalau kita tahu limbah itu ada ilmu pengetahuan. Nah, kita disuruh belajar, dari belajar tuh kita tahu
Limbah itu juga diciptakan pulang oleh Allah kudrat, diciptakan pulang oleh Allah kesan kitanya ilmu, diciptakan pandangaran, penglihatan, nah pandai bepandir pulang. Manusia bersyukur kita. Nah bisi masih kau mendengar, ada orang yang kada mendengar, alhamdulillah aku masih mendengar. Ada kita kau melihat pian nang karabun, alhamdulillah aku kau melihat, masih ada orang yang kada kau melihat. Nah itu orang kayak itu ambilnya masih kau pandir lah. Jadi manusia ini diciptakan oleh Allah itu hidup. Kenapa? Maka di situ juga menjadikan Allah menjadikan manusia ini sempurna. Sebenarnya nah itu satu-satunya makhluk yang diberikan sifat 7 nang lengkap adalah manusia. Jadi manusia ini lengkap sifatnya 7, sifat 7 jurang, sifat 7 yang ada pada manusia ini. Sehingga ada hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yang mengatakan bahwa Allah Subhanahu Wa Taala itu menciptakan Adam alaihissalam atas rupanya Allah Subhanahu Wa Taala. Itu ada hadisnya. Maksud hadis tersebut apa? Manusia diciptakan Allah atas apa? Potretnya, gambaran lah Allah tuh namanya jakla tah nang diletakkan rupanya ya. Makanya itu bentuk huruf. Nah gambaran potret, gambar tuh lawan aslinya sama lah kadalah. Kalau kadalah ini najar ini guru sekompol nih ya gambarnya guru sekompol lah di gambar tuh lain, itu potret paham, cerminan paham, lain aslinya, lain asli. Jadi makanya sama. Nah kita buka ke hukum, kita membaca Quran di HP, makanya banyak dibahasakan. Bolehlah jurang kada bodoh boleh, karena itu lain Al-Quran. Jadi di HP itu yang kita baca tuh cahaya, bukan HP. Jadi golongan itu golongan cahaya. Cuman bagus andai kata bodoh bagus lagi, karena yang dibaca itu yang keluar tuh kalam Al-Quran, paham? Kalamullah. Bolehlah jurang kada bodoh boleh, karena dipikut HP. Quran kayak itu lain. Yang kita lihat tuh cahaya. Jadi bagusnya bang kayak apa itu? Bagusnya bagus bodoh, karena walaupun kita kada mengikut itu ya bodoh bagus juga. Apalagi kita mengeluarkan kalimat-kalimat perkataan daripada kalamullah. Potretnya yang di sini potret. Dalam hadis lain Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, man ya Nabi arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Siapa yang mengenal dirinya ya Nabi, niscaya ia akan mengenal Allah. Hati-hati memaham nenek lah. Lalu orang banyak mengaji mengenal diri. Cara mengajinya mengenal diri itu hati-hati, jangan luput pada apanya Rasulullah, jangan luput pada apa yang disunahkan Rasulullah, jangan luput pada ajaran-ajaran ulama, jangan mengajinya sukahandak seorang. Hikam tahukah mengenal diri itu jangan kulit bulu sumsum ada di kitab. Asal usulnya ini bagi abah, bagi umak, bagi kai, bagi datu, geser tetangga, geser orang hilir, orang hulu, pas geser seorang karena kebagian kayak bagi saja. Ada kayak itu caranya lain. Itu luput caranya yang dimaksud itu ada kayak itu. Jadi jel kitab juga kita kenal diri kita dengan benar-benar kenal. Siapa nang menghidupakan kan kayak itu caranya. Nang menghidupakan kita ini siapa? Nang menghidupakan kita ini menghidupakan Allah. Tapi ada yang hidup dengan sendirinya. Apa itu jual? Iya nang dalam selawar. Julai. Bila mau dingin-dingin hari julah. Bagi-bagi pak nang dihiga lo cagat aja julai nah hidup julai. Tuh kada dihidupakan kalau seorang menghidupakan itu kada napa-napa kada apa aja bisa hidup ini goreng sorangan aja bangun berdua kayak itu jual. Begaya jelas.
Nah tentu nang maha hidup, siapa nang hidup akan kita tuh Allah. Siapa nang memati akan kita? Namun yakin pepingkut ke sini, makanya jangan takutan hidup. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah Ta'ala jua nang menghidupakan kita, lawan nang memati akan kita. Kenapa pak kita takutan? Takutan apa-apa nih? Seolah-olah mati itu di tangan ini, seolah-olah kita bila kada ini mati. Bila orang bertauhid itu kada ada lagi berpegang ke situ, yakin Allah nang menghidupakan, Allah nang mematiakan, selesai dah. Ketentuannya bang, di mana kita mati itu Allah nang tahu. Bila matinya kena Allah juga nang tahu. Meninggalnya kena nih. Bila kita meninggal Allah nang tahu. Itunya di mana meninggalnya kena Allah juga nang tahu. Dikuburakan bang di mana Allah juga nang tahu. Tanah di mana Allah juga nang tahu. Siapa nang mematiakan seorang kena Allah juga nang tahu. Siapa nang menyembahyangi seorang kena Allah nang tahu. Itunya siapa mengangkat mayat seorang kena Allah nang maha tahu. Diaturnya sudah, kita ditunggu main. Siapa menaruhkan luang, menabuhkan luangnya kena wah Allah tantuakan. Mungkin ditantuakan pak oleh Allah, biar situ tabung kubur ada, ibu tulak kurangnya siapa meninggal naik. Allah nang menantuakan kata. Allah juga nang mematiakan. Tentu Allah nang maha mematiakan dan apa seterusnya kita kenal satu persatu. Dengan diri kita nang membuahkan, kenal pada nang menciptakan. Karena manusia diciptakan Allah Subhanahu wa taala atas potret atau fotonya Allah untuk mengenal Allah. Kita kembali ke sana. Lah melewati siapa? Kita mengajinya lewat apa nang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, sedangkan rupa batin manusia yaitu Allah Subhanahu wa taala ciptakan padanya berupa ruh. Jadi dalam diri kita tuh ada ruh. Allah ciptakan ruh dulu. Nah di dalam ruh tuh ada nafsu. Kira-kira orang tuh amun bernafsu, ruhnya kadada bernafsu lah. Ruhnya tuh kadada bernafsu lah. Tawarakan pang orang nang sudah meninggal tuh mang handaklah pentol tuh. 2 biji aja sini buka aja lo kita. Itu jadi hantu tuh sudah. Ada betah kada? Ruh itu nang menimbulkan nafsu, kenapa? Karena orangnya ruh hidup. Nah, siapa nang mengandakakan itu lantaran akal diciptakan juga diandak dalam diri. Nah, kalbu atau hati nang tidak diberikannya pada makhluk lain selain manusia. Jadi akal itu lawan hati kadada Allah bari selain pada manusia. Malaikat bang, malaikat itu hanya bisa akal, kada bisa nafsu. Iblis bang atau jin bisi nafsu kada bisi akal. Pintarlah nang bisi akal lawan nafsu itu siapa? Manusia. Makanya manusia itu sempurna. Nanya binatang bang, binatang bisi nafsunya. Jadi nang lengkap benar ya manusia. Ada akal, ada nafsu. Malaikat bisi akal, ada bisi nafsu. Binatang bisi nafsu, ada bisi akal. Itunya kalau manusia bisi akal, bisi nafsu. Binatang bisi nafsu. Manusia bisi akal lawan nafsu. Nafsu tinggi tapi akal ada, bisa pikir. Nah binatang bang, itu juga bisi nafsu pada bisi akal. Makanya untung dikisahkan kan semalam babi itulah. Nah babi itu haram. Bahkan dikisahkan dah. Dulu dikisahkan babi haram babi itu. Bahkan dalam fikih anjing juga. Bila kita basah sampai basah, kita bersentuhan, diberasih lawan banyu tanah, membuangnya kita kata. Tapi matinya apa? Babi gawian babi ini baca cuntaan aja ya gawian. Jawa orang cuntan, pisang orang disungkal babi. Sudahnya hukuman orang habis dihantuk oleh babi.
Limbah itu babi itu disumpah orang kalau sakampuan. Bung kalau pernah babi gitu jelas. Itu haram benar. Tapi babi emunnya mati kemana? Ke neraka lah. Ada. Babi emunnya mati kembali ke tanah. Ada masuk neraka kada? Ya betul? Sudah binatang bisi nafsu kada berakal, babi pulang. Banyak juntan juga mati tetap kembali ke tanah. Kalau pun ada babi kena masuk neraka kada ada? Manusia bisi akal, bisi nafsu, karena apa kembalinya kepada apa? Kepada apa manusia kena melihat hasil akhir manusia. Masih dilihat di pengadilan. Nah ini ya. Kalau pang kembalinya kepada tanah juga kada, kembalinya ke hisab. Binatang kembalinya ke tanah, manusia kembali ke hisab. Hisab itu apa? Melewati pengadilan. Binatang kada. Itu makhluk. Ya. Jadi roh. Makhluk yang lain kada ada isi apa-apa selain daripada manusia aja semata. Manusia bisi akal tapi kalah lawan iblis yang kada berakal. Nah, roh fungsinya untuk kita hidup. Orang hidup itu hawa bergerak karena ruhnya ada, membuktikannya hidup. Ya kata dari ruh itu ada. Lalu nafsu untuk berkehendak, akal fungsinya untuk memberi nasihat kepada hati apa yang dikehendaki oleh nafsu. Karena ada nafsu itu, lalu bisa mendengar, bisa melihat, bisa berpandil, bisa makan, hendak, bisa lapar, hendak berkamih, macam-macam. Karena dari ruh itu yang menghidupkan orang. Makanya menruh itu dicabut, pandangaran hilang, penglihatan hilang. Ya kalau tak? Makanya orang meninggal itu melihat orang meninggal. Kenapa orang meninggal itu maka kada mendengar lagi? Anu jar, inya meninggal. Padahal telinganya ada aja. Nah membuktikan mendengar itu telinga lah. Berarti kada. Ya kalau tak? Kenapa orang meninggal itu kada mau pandir lagi? Maka kada kau pandir, inya meninggal jan membuktikan berarti walaupun ada muntung kada tantu orang kau pandir. Orang bisu tuh kira-kira kada orang bisu, kita maaf. Orang bisu kita tetamu pernah orang bisu. Untungnya ada ya kalau. Kenapa kada kau pandir? Itu nah. Makanya bila ruh itu ditarik, pendengaran tertarik, kalamnya perkataannya ditarik, pendengarannya ditarik, habis. Berarti pemasuknya di dalam ruh. Dalam ruh itu, ruh aja ditarik sebutik. Apa-apa nang hilang, apa-apa nang sifatnya Allah. Apa sifat Allah? Sama pendengaran. Karena pendengaran itu ampun Allah. Makanya Allah itu maha mendengar, tapi Allah mendengar itu pada bertelinga. Amun Allah bertelinga, berarti Allah itu sama kayak kita. Maka Allah Subhanahu wa taala itu laisa kamitslihi syai'un. Allah itu melihat, maha melihat dengan mata. Allah maha melihat kada, Allah melihat kada dengan mata. Amun Allah bermata sama kayak seorang, sama kayak kita. Allah melihat itu kayak memikirkannya sudah dikisahkan tadi. Apa memikirkan Allah taala? Pikirkan perumahan aja bila bertanam kayak itu juga sudah. Lah bangalih-alih. Ngalihan jangan dipikirkan. Itu bukan kada kau dipikirkan. Itu menandakan artinya apa? Semuaan ruh itu di dalam situlah andakannya kawan bisa mendengar, bisa melihat, bisa berkata. Makanya orang apa? Orang meninggal itu kada kawa lagi nya mendengar, telinganya masih ada, pepandir kada kawa, padahal gigi masih ada. Kenapa orang kada kawa pandir? Inya giginya jar kada ada. Itu kan kekanakan. Ada aja giginya kada terpacul, kada kawa. Kenapa? Karena ruh itulah yang sebenarnya wadahnya di situ. Ruh itu siapa? Itu nah. Allah itu lain. Ruh itu di situ menggerakkan tempatnya orang itu
lalu orang itu masuk ke dalam jasad seseorang, hidup seseorang itu nah fungsinya untuk kita hidup. Nafsu untuk berkehendak, akal fungsinya untuk memberi nasihat kepada hati apa yang dikehendaki oleh nafsu. Hati adalah sebagai rajanya untuk mengambil keputusan. Setelah diputuskan oleh hati, anggota tubuh bergerak menuju apa yang telah diputuskan oleh hati. Ini keajaiban makhluk Allah yang dinamakan manusia. Di dalam kitab Hidayatus Salikin, hati itu laksana raja. Jadilah dalam kitab Hidayatus Salikin, Syekh Abdul Somad Palimbani menjelaskan hati itu laksana raja. Pahamlah? Jadi makanya kalau sebujurnya laksana raja aja pakai penasehat. Di kerajaan itu kan ada penasehat, bahkan di presiden pun ada penasehat. Nah, kalau hati itu laksana raja, penasehatnya itu ya akal, pahamlah. Lihat di kerajaan. Kerajaan itu kan raja, tapi ada penasehatnya. Presiden, pimpinan negara kalau tahu, tapi ada penasehatnya. Nah, manusia ini rajanya itu ya hati. Dalam kitab ini pun dijelaskan rajanya itu hati. Nah, penasihatnya itu mana? Penasihatnya itu ya akal. Artinya apa? Raja rancak berkehendak ini. Raja rancak hendak membuat kayak ini. Ujar penasihat raja kada bagus. Kada jadi raja. Ujar presiden, aku naikkan harga beras, harga minyak, macam-macam dinaikkan. Hendak mati berataan sudah rakyat nih, ya presiden. Ujar penasehat presiden, pian ini kan milik rakyat, ada jadi presiden. Nah, itu juga hati dalam diri kita. Hati ini laksana raja. Handak ini macam-macam ya, kehendak itu hati. Handak kayak ini, pokoknya kehendak hati ini jika kawan dunia itu balik kehendak. Itu kehendak hati. Amung kehendak hati ini jika ibarat bebinian yang bunga-bunga itu ampun surang tuh, bang sudah kehendak hati ini tuh. Ujar akal pulang, ujar akal. Baguskah kadakah? Bujurkah kadakah? Ayo akal ini yang berpikir. Jangan jar akal ini haram. Jangan jar akal ini bahaya. Jangan jar akal ini tertangkap. Jangan ujar akal ikam kena celaka. Akal nang menasihatinya. Amun hati hendak ini akal kada jalan, berarti laksana kerajaan itu kada ada penasihatnya, tunggu hancurnya. Nah, makanya orang berbuat apa-apa itu, berbuat macam-macam tanpa berpikir, inya kada berpikir, lihat hancurnya kita. Suka hendaknya ngumpati hati, hendak tahar apa, tahalang, tebujur, terabang, terjungkang macam-macam, hati kada pernah menagurinya, hancurnya gasaninya juga kita. Kenapa? Karena akalnya berarti kada jalan. Amun akal kada jalan, berarti orang itu ada berfungsi akal, laksana binatang, kada ada akal, ya Pak. Oh, cocok kelakuan kayak binatang. Kenapa? Karena akalnya tadi kada berfungsi. Pahamlah itu. Hati-hatilah. Artinya hati itu hendak apakah hati itu? Apakah hendak di hati? Hendak kayak ini hati. Pikirakan sehat-sehat. Akal menjelaskan manfaatnya menelaah. Ujar akal bagus kada nang pegawai ini. Ujar akal menguntungkankah, merugiakankah? Ujar akal apa sebabnya aku nang kayak ini? Besiah kena aku mati. Nah, besiah nang mati dan panjang umur besiah lah. Nyoba nang mati ini nang kada ini besiah terus. Nah, itu akal. Makanya dulu aku sampaikan, pernah ulama apa orang-orang dahulu menasihati, ujar orang dahulu bila guring itu bebantal, pahamlah. Orang dahulu pernah menasihati guring bebantal. Kita pun mendengar itu biasailah. Maksudnya apa? Ujar orang dahulu guring bebantal itu tinggi akan kepala daripada dada. Karena bila orang guring itu bebantal pasti kepala itu tinggi, betul lah. Dada berendah. Artinya apa? Di kepala ada akal, di dada ada hati. Artinya kehendak. Jadi artinya itu apa? Bila seorang hati itu hendak ini, pikirakan dahulu. Pertama nang dipikirakan itu sesuai kada, artinya dapat ridha Allah kada, sesuai kada dengan apa yang Nabi. Riba itu untungkah rugikah, halalkah haramkah? Itu nang dipikirakan.
Jadi katakan bila bertindak apa-apa itu di dalam kehidupan hari-hari ini, kesan hari-hari, pikirakan dahulu lawan akal. Hati itu macam-macam aja kehendaknya. Mun kehendak hati itu ngalih mengisahkan. Hati itu hendak sugih, yalah. Itu kalau tuh 17 motor aja di muka rumah. Kendaraan Harley itu 18 buah lawan ban-bannya bandak di muka rumah ya lah. 9 bini nang bahan tangan aja tuh hendak. Nilai 5 itu turun pulang ke sungai 18 feet aja bisi itu hendak surang. 5 itu gunung amas tuh ke rumahnya itu kehendak. 5 akal berpikir bungolnya aja aku mahayal aja akal itu tuh ya lah. Besar bungol aku mahayal. Nah, akal itu tuh. Nah, ini. Jadi akal, makanya jurang dulu apa-apa itu nang sesuai lawan akal aja gitu lah. Jadi malam ini hikmahnya lah ingatakan dalam apa kita membahas al-barru ini ada kita menyimpulkan di akhir ini nah. Apapun nang dikehendaki pikirkan dahulu. Karena hati itu laksana raja, dalam kitab ini pun memadakan laksana raja, akal itu penasihat. Amun akal kada kawa jalan berarti kurang lebih hai jual lawan nang bebatis ampat ya lah. Kena sembelih orang, diusir orang, dipukul orang itu binatang. Kurang lebih hai ngarannya, cuman bentuknya kayak manusia. Padahal waktu lahir dulu fitrahnya bagus, bagus benar. Pernahlah kita melihat orang hanya lahir itu kada karuan adalah pernah melihat yang hanya lahir itu menyawir artis adalah ada loh. Nah, kenapa jadi bisa pahamlah? Diajar. Kembalinya kepada napa ajar ulama pulang. Hati-hatilah. Makanya napa rancak sampaikan hati-hati lawan hati. Hati ini kadang-kala inya diam, kadang-kala damai, kadang-kala tenang. Karena ada gelisahnya. Jadi dikala damainya, tenangnya, diamnya, gelisah, amun akal jalan aja, ada jadi beban. Akal itu di nomor 1 akan hati laksana raja, akal laksana penasihat. Ya Allah, makanya jangankan sampai tingkat presiden, gubernur, bupati aja kan ada penasihatnya. Sedikitlah penasihat bupati itu. Makanya mun penasihatnya itu salah, tercabur atau pemimpin. Ya letak Fir'aun itu kadang-kadang bagus kadang dahulu Fir'aun itu kebijakannya itu memimpin raja. Fir'aun itu kan kerajaan. Buat dikira Fir'aun itu ngaran manusia lah, lain. Fir'aun itu kerajaan Fir'aun. Siapa-siapa ngarannya zaman dihafal, apa menghafal ngaran Firaun, menghafal ngaran Nabi lah. Ada pintar kita menghafal ngaran Firaun. Sampai ngaran Firaun aja hafal, sampai berapa turun hafal. Firaun itu ngaran kerajaan. Hancurnya Firaun itu memimpin satu negeri. Itu hancurnya Firaun di satu negeri. Penasihatnya tuh nang luar biasa menghancurkan. Penasihatnya itu nah. Jadi sama aja bupati, kamu penasihatnya nah mencaburakan rusak tuh bupati. Gubernur kah? Presiden kah? Mun penasihat ini merusak ke presiden. Kerajaan itu juga. Di rumah tangga siapa penasihatnya kadang-kala? Di rumah tangga itu saling menasihati, cuman penasihat yang benarnya di rumah tangga itu gini nasi bujur. Tapi bujur-bujur jadi penasihat lah. Nah itu nah. Menasihati apa? Yang sesuai kayak apa ujar Nabi. Kayak pejalannya biasa pulang kira kitab lain pulang ini. Caranya nih lain pulang. Jangan kena lagu mun itu dengarkan guru bacaan tuh jadilah. Jadi aku abahnya ibu mamai kamu tuh hidup aja mat mutong tuh jadi. Bin nang ibu mamai luput pulang itu terlain sehat itu lagi. Lain dan kisah. Nah, yang dimaksud itu hancurnya apa kerajaan atau kekuasaan itu penasihat. Kayak itu juga di diri kita lah. Bila nyempang menasihatin rusak tuh kita perbuatan. Nah makanya Nabi melarang merusak penasihat nang ini, pahamlah. Apa nang penasihat dalam diri? Akal. Makanya Nabi mengharamkan nang kain itu diharamkan oleh Nabi supaya akal sebagai penasihat itu jangan rusak. Itunya supaya akal nang sebagai penasihat itu jangan rusak.
Amun nyerusak penasihat rusak pimpinan. Siapa tadi rajanya? Hati. Begitu penasihatnya siapa? Ya akal. Di mana adakannya otak. Itunya. Jadi hati-hati lah. Jadi hati itu sebagai rajanya jadi kitab. Semuaan dan hati juga memutuskan setelah ditelaah oleh akal lah. Jadi ujar hati bilanya bergerak ke tubuh ini. Semuanya keputusan hati itu hati yang menyuruh. Amun kada bareng akal kada kawa rusak bertanda. Nah, menuju apa telah diputuskan oleh hati. Inilah keajaiban makhluk Allah yang dinamakan manusia. Di mana adakannya ini? Di manusia. Sebagian kebaikan Allah al-barru kepada kita yaitu dia berikan kita rezeki nang layak sesuai kemampuan kita menerimanya atau mengelolanya. Jadi kita ini sudah diatur Allah. Rezeki kita ini sudah diatur Allah. Allah juga nang memberi sesuai apa yang diberinya. Coba lihat. Dan apa yang menimpa seseorang itu pun Allah juga menentukan. Allah yang menentukan. Kayak ini cara pengeluarannya, kayak ini cara mendapatkannya. Coba kita dengar. Orang sugih, orang sugih. Nyaman benar, sugih benar. Garingnya tuh lain garing pada kita, lain. Kenapa ujar Allah mau aku andak garing nah kayak orang sugih itu kemana ikam gesan makan kada cukup, jelas. Nah diberi Allah lain. Kita ini apa? Karena gitu orang kadang-kadang ini penyakitnya apa? Pusing, ngilu, demam, rematik, itu sakit pinggang, yalah. Terakhirnya stroke, mati juga bang yalah. Orang sugih lain lagi penyakitnya. Ya sesuai ada duitnya. Nah Allah bagusnya maturakan. Bagus Allah maturakan. Itu maksud Allah. Dan lagi termasuk kebaikan yaitu dia Allah memberikan rezeki itu kepada kita dengan usaha nang dia sediakan dan terkadang tanpa ada nang berusaha. Nah kayak apa Allah memberi kita rezeki macam-macam. Allah juga mengadakan usaha gasan kita. Hati-hati berusaha itu. Amun usahanya itu apa? Halal, ihsan. Inya mendatangkan jazaul ihsan juga. Bila gawian kita tuh bagus, hasilnya pun bagus. Bila gawiannya haram, hasilnya pun haram. Nya ada pendapat. Nya jaga gawiannya jangan haram, mun duitnya halal aja jar. Kada. Bila gawiannya haram, tetap hasilnya jadi haram juga. Hati-hati itu. Nah, jadi Allah nang maturakan ada caranya orang begawi mendapatkan rezeki, ada juga nang kada jar kita. Nang kada nih tadi itu padahal kada berusaha, oh salah. Mengajar kada berusaha lalu ada jadi rezekinya salah. Usahanya apa? Bisa dengan doa, paham kan? Macam-macam. Jar kita kada berusaha, jar kita padahal usahanya uyuh pada orang nang begawi. Nah, berdoa bahkan kebanyakan rezeki nang datang ke lawan kita bukan melalui jalan usaha banyak. Nah, terdahulu sudah dikisahkan di sini bisa menjadikan syirik. Kita berpendapat bahwa rezeki itu datang dari usaha. Itu kalau ada usaha itu hanya jembatan, pahamlah. Usaha itu hanya jembatan Allah supaya memberi rezeki. Ini memberi rezeki itu tetap Allah melewati usaha yang kita gawi itu. Jadi kadanya gawian itu pernah datang berduit kada. Jadi matang-matang begawi lalu kita berpendapat dapat duit kada. Usaha itu syariat karena hakikatnya tetap Allah nang memberi. Ingatlah semalam sudah dikisahkan itu Allah nang manuakan. Dan kada sedikit juga jar kitab orang nang dapat rezeki tanpa berusaha. Ada aja jalannya. Yaitu ulama ini. Nah kemudian Allah Subhanahu wa taala hampirkan lawan kita sebab-sebab untuk mencari penghidupan. Allah juga nang memarahkan. Kayak apa caranya begawi? Lalu gawian itu diparakkan Allah lawan kita. Jika Allah menentukan pang semalam, kita ini hidup di tengah gurun sana. Yalah kayak apa? Nang berjual pentol kadada, nang berjual ini kadada, berjual rokok kadada, gawian kadada kayak apa?
Ayo jangan dihidupkan Allah tuh di tengah hutan sana. Sekekong kada manusia kayak apa? YouTube kada ada, Facebook kada ada, mencas HP di mana jual kada ada. Allah menentukan hidup di tengah hutan surangan kayak apa? Alhamdulillah Allah menentukan kita hidup di tengah orang banyak. Pahamlah? Diadakan Allah juga gawian di sekitar kita. Allah juga memarahkan itu. Jadi jangan si anon ini beri kada Allah nang menjadikan jalannya. Nyatakan itu. Jadi supaya kita ini jangan syirik. Jangan memadahkan kita aja dengan ini kada. Lain itu. Allah nang mencari sebab-sebab untuk mencari penghidupan. Allah juga nang menghampirakan bumi untuk manusia mencari pekerjaan. Allah Ta'ala juga menjadikan. Nah, termasuk kebaikan Allah Subhanahu wa taala lagi kepada kita bahwa Dia Allah tutupi keaiban-keaiban kita sehingga andaikan Dia bukakan celah yang ada pada diri kita kepada orang lain, niscaya semua orang akan lari dari kita, bahkan istri yang sangat disayangi pun juga akan meninggalkan kita. Apa nang baik benar kesan kita berataan? Allah tutupi aib-aib kita. Aib itu tahulah. Gawian kita nak kada baik, Allah tutupi. Allah tutupi gawian-gawian kita nak kada baik. Makanya andai kata Allah buka akan toh, jar ulama, Allah buka akan orang bukahan aja. Mungkin laki kita atau bini kita pun buka. Tapi Allah tutupi keburukan kita ni, Allah tutupi. Dikitlah keburukan kita ni adalah kita berpadah. Ayo kembali terbuka aja, kita hendak mabuk adalah bertatangan bersembunyi. Nang kada karuan hendak jadi maling adalah berpandah kada bersembunyi juga ya lah. Pasti orang berbuat kada baik itu pasti bersembunyi. Allah tutupi supaya jangan ada nang tahu. Kayak apa lagi? Itu Allah sayang membuktikan. Makanya andai dosa-dosa kesalahan kita ini dibukakan Allah, orang bukahan pahamlah. Bukahan orang. Andai kata Allah membukakan tadi keburukan manusia ini, jangankan orang bini atau lakinya pun buka, ya kan dibukakan. Artinya kada sedikit aib atau kesalahan kita atau dosa-dosa kita ini kada sedikit, paham? Banyak benar itu membuktikan kebaikan Allah lawan diri kita. Termasuk kebaikan Allah juga diampuni dosa-dosa kita. Ayo kemana lagi nak cari kebaikan Allah? Luar biasa kita ini dosanya. Kita ini dosanya luar biasa. Dahulu di zaman Nabi Adam meminta ampun tuh caranya apa? Berapa ribu tahun Nabi Adam kan diampuni. Ayo di zaman Nabi siapa itu? Bila hendak minta ampun non Allah tuh disuruh meluncat dari gunung. Bila kada mati kada diampuni. Kayak apa lagi? Disuruh meluncat pada gunung. Bila kada mati kada diampuni. Kita pang cukup apa? Membaca istighfar aja diampuni. Kan nyamannya kita nih lah. Apalagi membuat nama ya Allah bihaqqi Sayyidina Muhammad, dengan kebenarannya Rasulullah kekasih Engkau ya Allah, ampuni dosa ulun. Allah ampuni. Apa lagi? Nabi Adam dahulu berapa ribu tahun? Berapa ratus tahun Nabi Adam? Nabi-nabi itu dahulu minta ampun kayak apa? Nyaman benar kita nih lah. Kawalah melapas Rasulullah kada kawal. Itu sayangnya Allah lawan kita. Makanya Syekh Ibnu Athaillah berdoa, ya Allah banyaknya dosa ulun ini, tapi kenapa pian ya Allah masih sayang aja lawan ulun ini. Ayo Syekh Ibnu Athaillah berdoa, dikitlah kita ini turun pada rumah ini bahan dosa aja sudah. Ini nang digawi. Jangan matang-matang beribadah kita kan lalai banyaknya lah. Apa nang kita gawi itu jaga ibadah sedikit pun nilainya dibandingkan dosa kita. Masih Allah sayangnya, coba pikirkan. Kayak apalagi Allah Ta'ala tuh lawan kita nih, luar biasa dosa kita. Allah ampuni kesalahan kita, kaiban kita, keburukan kita, Allah tutupi. Inya surang dua kadang-kadang nang bepada. Allah menutupi sudah. Inya surang nang bepada. Bepada kayak apa? Kamu tahu aja malam tadi aja. Bebinian nang kebawa itu. Hantuk di anu jalan. Kenapa? Aku mabuk, Bang. Bepadah berataan. Dan Allah tuh menutupi sudah. Paham itu? Kenapa Allah demikian kita termasuk karenanya itu karena apa? Allah memandang Rasulullah. Karena kita ini umatnya Rasulullah. Kayak apa lagi?
Nah, sangat banyak dosa yang diampuni Allah bagi manusia, baik dengan taubat ataupun tanpa taubat. Banyak Allah mengampuni, apalagi taubat. Dan lagi termasuk kebaikan Allah itu apa? Dia ganda akan kebaikan-kebaikan kita melipat ganda sampai 700 kali sampai tidak terhingga kebaikan. Salah satu kebaikan Allah pulang lawan kita apa? Bila kita berbuat dosa sekali, Allah menghitung sekali juga. Tapi bila kita berbuat baik, jangankan kita menggawi, berniat aja sudah dapat pahala, kayak Pak. Dikala kita berbuat dosa, nih malaikat nina memohon aja lawan Allah, meminta lawan Allah, ya Allah tolong, ya Allah tolong, jangan sampai orang ini berbuat maksiat, ya Allah. Ada dicatat kada? Dipintakan oleh malaikat doa lawan Allah Ta'ala supaya kita ini kada jadi bermaksiat. Limbah tang menggawi juga dihitung dapat memohon pulang malaikat, apa yang dicatat dihitung satu. Bila manusia ini, nah apalagi umat Rasulullah, hendak berbuat baik, hendak bersedekah aja, belum bersedekah, hanya berniat sudah dicatat kebaikan. Menggawi pulang dicatat pulang 10, kayak apa? Bahkan sampai ada terhitung 700 kali pahalanya, bahkan ada berlipat ganda. Ayo Allah membalasnya. Kurang baik apa Allah lawan kita? Ayo. Nah di sini kadang-kadang ulama terdahulu tuh indah lagi mengadu bila apa-apa lawan Allah, kebanyakan nikmat Allah nang diterima, tahulah. Allah ini luar biasa memberi kita sudah. Bila kita berbuat dosa satu aja ditilai. Bila kita berbuat baik, jangan berbuat baik hanya rencana. Esok jar aku hendak beribadah, esok aku mau dapat duit, aku hendak bersedekah, esok hanya rencana. Meninggal orangnya nah, esok padahal meninggal orangnya nah. Aku mun panjang umur kena nah, aku hendak ke majelis, berniat aja sudah dapat pahala. Meninggal orangnya, meninggal dalam keadaan menuntut ilmu orangnya. Ayo kayak Pak. Allah Subhanahu wa taala melipat gandakan nang mana pulang, nang dicari nikmat nang mana pulang, itu nang dicari dari Allah. Dan paling besar kebaikan Allah itu lawan kita napa? Allah Subhanahu wa taala berikan kita petunjuk untuk beriman. Kita jadi Islam, ihsan dan beramal soleh. Apa nang ganal kebaikan Allah lawan kita ya, napa? Nang paling ganal kebaikannya itu Allah jadikan kita sebagai umatnya Nabi Muhammad, pahamlah? Kenapa demikian? Kita datang ke dunia ini, nah Al-Quran sudah ada. Apalagi nang dibingungkan? Rasulullah nang dicontoh sudah ada, apalagi nang dicari? Umat-umat nang terdahulu bang, nang sebelum adanya Rasulullah, tumatan zaman Nabi Adam, Nabi Nuh, lihat di pemberitaan Quran belum ada, nang dicontoh kadada. Salah satu nikmat Allah nang paling gana lawan kita diadakannya Rasulullah. Dari Rasulullah itu ada Al-Quran. Kita lahir sudah ada Quran kelak, sudah ada Al-Quran. Rasulullah sudah ada kelak, nyamannya guru-guru banyak. Nah namanya nyampaikan ulama banyak. Salah satu nikmat Allah nang paling ganal limbah itu napa? Dijadikan kita orang Islam pulang. Alhamdulillah ya Allah, ulun dijadikan sebagai orang nang beriman, orang nang Islam, lahir dari umat ulun nang Islam juga. Untung benar kurang apa kita. Nah, diberinya ihsan kebaikan dan kita diberi pulang apa-apa nang digawi jadi amalan soleh. Ujar Allah kadusa kali. Sedikit aja kamu gawi nah, bismillah aja dapat pahala. Nah, nyamannya upahnya ada tarus upahnya. Tanda Allah Subhanahu wa taala sayang. Ikam jar Allah masuk ke WC aja, ikam dahulu akan batis kiwa. Ku beri pahala. Karena sunat. Limbah itu jar Allah, ikam bangun mata, bebasuh tangan, itu kalau toh ini ku beri pahala. Karena mencontoh Nabi. Apa lagi? Ikam makan bismillahnya ya Allah, ku beri pahala. Ikam minum duduk aja nah, dengan ikam sanggah di tangan sebelah kiwa, dapat pahala. Sedikit-dikit pahala, dikit pahala diberi Allah. Itu Allah itu banyak memberi kita ini peluang supaya kita ini selamat. Paham itu maksudnya? Karena Nabi itu memohon waktu Mi'raj, waktu Rasulullah SAW itu Mi'raj, betakun oleh Allah Ta'ala, dinyatakan Allah ada lagi, ujar Rasulullah terdiam, ya Allah, kayak apa umat ulun kayak apa? Ujar Allah
meminta ikam wahai Muhammad kekasihku. Nah, assalamu alaina ala ibadillahi sholihin. Hanya Nabi itu napa mendoakan jalan kita berataan. Itu Nabi menghendaki kita ini tak kumpul sidin, pahamlah. Saking cintanya Nabi jiwa lawan kita. Nah, Allah ini memandang Rasulullah. Makanya dikit-dikit kita ini dapat kebaikan, dikit-dikit dapat kebaikan. Ada duri di jalan, kita anda ke pinggir, dapat pahala ganal, sedekah hukumnya. Kayak apa lagi? Perbuatan baik ngaranna. Kan? Mengucapkan salam ada orang bagian ini dapat baik kebaikannya. Banyak kebaikan yang diberi Allah. Itu intinya Allah itu memberi benar, memberi berharap benar kita ini selamat, pahamlah. Nah, itu dari cara Allah. Dan paling besar kebaikan Allah, dia berikan kita petunjuk beriman, Islam, ihsan dan berakal soleh. Jika mengetahui jika menghitung-hitung nikmat Allah itu lawan kita, tentu kita tidak akan bisa menghitungnya. Sekalipun laut dijadikan tinta dan pepohonan dijadikan pen, niscaya tidak cukup untuk menuliskan kebaikan Allah Subhanahu wa taala lawan kita. Sebagaimana firman Allah dalam Al-Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Dan jika kalian mengetahui hitung-hitung nikmat Allah Subhanahu wa taala, kalian ya Allah tidak dapat menghitungnya. Banyak benar. Ingatlah bahari ada seseorang pemuda. Seorang pemuda ini kada pernah berbuat dosa. Ibadah aja gawian. Lalu meninggal dan dinyatakannya ahli surga. Jadi jadi malaikat, hai seorang pemuda, ikam ini patut masuk surga karena ikam beribadah kepada Allah. Nah, cuman hendak petakun dulu hisab. Ikam masuk surga ini atas ibadah ikam kah, atas nikmat Allah kah? Jadi pemuda ini kan dihidup kada bisa apa-apa, beribadah aja gawian. Aku hendak masuk surga dengan ibadahku. Amun nangka itu jadi malaikat kita timbang pula cabut sebiji mata, ditimbang mata seorang pemuda ini dengan nikmat Allah dibanding dengan ibadahnya, sebiji mata pun kada mampu melampaui daripada nikmatnya Allah Subhanahu wa taala. Kayak apa? Sekali melihat aja nikmatnya mata, yalah. Melihat ini, melihat gunung, jadi kita melihat keelokan dunia, melihat kebagusan dunia, melihat apa? Penghuni-penghuni dunia, melihat hiasan dunia. Mata sebiji aja dibanding nikmat Allah lawan ibadah kita ada apa-apanya. Akhirnya apa? Seorang pemuda ini dinyatakan apa? Masuk dahulu ke neraka karena kada mensyukuri atas nikmat daripada Allah. Paham tak? Kada menyukuri jaya, kada menyukuri. Nah, itu aja dululah. Mudahan kita panjang umur, bertanam niat. Aku insya Allah kaitan mudahan aku panjang umur sehat. Minggu kena aku hendak menuntut ilmu, mengikut sunnah Nabi, mengikut kewajibanku sebagai laki-laki dan pembinian. Wajib gasanku menuntut ilmu. Aku minggu kena hendak belajar pulang ujian Nabi. Amun meninggal kena kita dalam niat menuntut ilmu, meninggal kita dalam minggu ini tinggal kita dalam keadaan menuntut ilmu. Barang siapa meninggal dalam menuntut ilmu, ujar Rasulullah, aku kena nang menarik tangannya menuju surga. Kayak apa lagi? Rasulullah, barang siapa meninggal ya Rasulullah dalam keadaan menuntut ilmu, aku kena nang menarik tangannya kena menuju membawanya ke surga. Mudahan Allah ridha, Allah meridai apa yang kita gawi ini, dan mudahan Allah menjadikan kita ini menilainya sebagai nilai ibadah. Itu aja. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.